Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Urhulumente nabezoshishino basusa amehlo kwimigudu yokuzinzisa uqoqosho beza kugxila kuhlumo nokudalwa kwemisebenzi phantsi kwesigaba sesithathu sobudlelwane obasekwa ngo-2023. When he came back, he said that why am I taking video of him without his permission? I'm telling him that no, this is a venue that we are authorized to take videos. Stuart Shaniko otyholwa ngokulala ngengubo enye nosekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya unqakulwe ngamapolisa ngaphandle kwesakhiwo eqhutyelwa kuso ikomishoni kaMadlanga. Molweni Makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa noRhulumente bangene kwisigaba sesithathu sentsebenziswano nalapho bazimisela ukuhlumisa uqoqosho ngomyinge wesithathu ekhulwini kudalwe nemisebenzi efikelela kwisigidi ngo-2030 olubambiswano lwaqala ngo-2023. Umongameli uRamaphosa uthi uMzantsi Afrika uqhubela phambili kuzinziso loqoqosho kodwa nangona kunjalo ingqwalasela kufuneka igxile ekuvuleni amathuba emisebenzi. But potential does not become prosperity by itself. It requires sound policy. It requires capable institutions, also efficient infrastructure and regional value chains that we can build, and investment on a far greater scale. So no country can sustain prosperity within a region that is stagnant. Our national economic recovery must therefore contribute to the industrial development and economic integration of the entire Southern African region. Ziswano ibaluleke kangaka kuqoqosho yenzelwa ukuqhuba uhlaziyo olubalulekileyo kwinzame zokuphuhlisa uqoqosho nokulwa ulwaphulo-mthetho kunye norhwaphilizo ukanti unethemba ukuvula amathuba otyalo-mali kumacandelo abucala kunye nokujongana nengxaki yokunqongophala kwemisebenzi. We are not getting growth. That's the challenge. Growth stays at this 1 to 2% level. National Treasury has a focus at 1.6%. It's simply too low. And the real tragedy, and that's the problem, is unemployment keeps rising up to 33.6%. Umongameli ukwathethe nangamaphulo okulungisa iziseko ezingundoqo zeli neziquka imigaqo kaloliwe nekumgangatho ongancumisiyo nanjengoko ukwanefuthe lokuphazamisa umsebenzi wokuthumela nokungena kwempahla zoshishino kweli. Ukwaqinisekise abembeli ukuba isigaba sesithathu sentsebenziswano phakathi korhulumente namashishini siza kuzalisekisa isithembiso eso senziwa ngorhulumente sexesha elide luntwini kodwa nangona kunjalo elona vavanyo lwenene ngeliphulo liyakubonakala mhla uluntu lunokungqina ngokwalo ukuba liyawubona umehluko. Stuart Shaniko otyholwa ngokulala ngengubo enye nosekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya unqakulwe ngamapolisa ngaphandle kwesakhiwo eqhutyelwa kuso ikomishoni kaMadlanga okuye kwacaca uShanike bepheleka ilungu leParlamente uFadel Adams ngethuba lokunika ingxelo kwikomishoni. uShanike uqapheleke emva kokuba nengxwabangxwaba nentatheli eyamangalela ngokumgrogrisa. Lijamelene nokuxikixwa ngemibuzo kwakho kwikomishoni kaMadlanga ilungu leParlamente uFadel Adams. Ubuzwe ngokunxama avule amatyala eNtshona Koloni naseGauteng ngokomhlathi wama-27 kwanangenyathelo lokubhenela kumphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ukuze angenelele. I want to hear from your perspective. What was so urgent that it had to happen within 24 hours? If I may, Commissioner. Thank you. What was important to me about this is that on the basis of what I've seen, and these are only allegations, like I say, I wanted it followed up by an investigation, is that there's a possibility that at the very top of crime intelligence, people are A, stealing, B, promoting people with criminal records to top positions. Umzuzwana emva kwalamazwi isithatha sibekwe kuStuart Shanike otyholwa ngokuba liphutha hlathinye nosekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya. uShanike ufunze kwintatheli kubonakala kuba uxabene neye yakhawuleza yavula ityala lokugrogriswa.
And he said, even yesterday you took videos of me and posted on social media. And I'm like, yesterday I didn't take any video of you. And can you please show me that video you say I took yesterday? And then he's like, I don't have my phone with me now. And his tone was very threatening because he was even pointing fingers at me. Ikomishoni isichaze njengesidanisayo esisiganeko. That sort of conduct towards journalists in particular now is not acceptable. Iyaqhuba ikomishoni. Obesakuba ngusodolophu waseNice naye kwanguceba wakwa-Ward 8 uAubrey Thengwa udutyulwe wabulawa indoda engaziwayo eConcordia kwiGarden Route phezolo. Isithethe samapolisa uWesley Twigg sithi uThengwa kunye nabantu abathathu bebesendleleni egodukayo ngethuba behlaselwa ngembumbulu indoda engaziwayo. Lo kaThengwa uxhuzule imikhala njengosodolophu waseNice ukususela kweyomSinsi ka-2022 ukuya kweyomDumba kunyaka ophelileyo. Njengoceba waseWard 8 uchazwe njengomntu obezinikele kumsebenzi wokunceda uluntu. Usevile nakwi-community forums, usevile kwi-police forums, usevile kwi-school governing body, bengumntu kwabantu, bengumntu wokuhlala, bengutata kwabaninzi. Iqela lakhe i-ANC lithi lisabindekile sesisiganeko. Lo gama iqela le-DA nalo ligqithise amazwi ovelwano kusapho. Whatever our political differences, we share the commitment to serving our community. We call on SAPS to apprehend the perpetrators and ensure that they face the full might of the law. May the family, friends and colleagues find strength and comfort in the memories they shared with him. Siyabulela ke nakanjalo ngamazwi intuthuko esiwathole kumaqembu ezopolitiko akhoyo, kosomashishini nakuyo lonke uluntu olukhoyo. Siyacela ke kwabomthetho ukuba bakhawulezise uphando lwabo. Sizawubanika ispace soba baqhube uphando lwabo kodwa ke kungxamisekile into uzela uba abenzi bobububi bangabanjwa bavalelwe. Kwiminyaka esibhozo egqithileyo kwagetyengwa uceba wale ward uVictor Mulosi ngaphandle kwekhaya lakhe. Amapolisa amemelela nakubani na onolwazi malunga nonqolotywa kukaThengwa ukuba eze ngaphambili. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Hobasi eNice. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Abakwantsasana KwaZulu-Natal baphanda ityala lokubulala emva kokusweleka kwabafana ababini kweliphondo kwiziko lohlangulo kwiziyobisi elibizwa njenge-Discipline Bootcamp SA. Iintsapho zikaMduduzi Luthuli noUnathi Mkhasibe zinyanzelisa ubulungisa emva kokusweleka kwaba bafana kwiziganeko ezimbini ezahlukeneyo kweli ziko lizinze eRichmond eMidlands. uNathi Mkhasibe oneminyaka engu-25 wasempangeni washona ngomhla ka-25 Julayi ngemuva kokuchitha inyanga kulesikhungo esaziwa ngeMadlokovu Bootcamp SA. Umndeni wakhe uthi imibuzo eminingi ngendlela ashona ngayo nendlela lesikhungo esenza ngayo uma eseshonile. Umndeni uthi watshelwa umnikazi wesikhungo uLucky Mngadi ukuthi uMkhasibe wazama ukweqa kulesikhungo wase ethola ukujeziswa walaliswa nangaphandle kubanda. Kodwa ube umuntu ohlala la endlini enganayo leyo nkinga yokuthi usuzothi ene mhlawumbe uyoshawa abantu. Iyona lefika ingiphathe kabi kakhulu ukuthi mina ngimkhiphela endlini kade safe khona. Ngamhambisa lapha ngithi ngimfunela usizo kanti la esengimisa khona ukuthi bayombulala khona umntana. Umndeni uthi uMkhasibe waqala ukuhlushwa izidakamizwa eminyakeni emithathu edlule nokwamphoqa ukuthi abuyiswe ekolishi ayefunda kulo eGoli. Bathi kukhokhwa u10,000 wamarandi ngenyanga ukuze amukelwe umfundi kulesikhungo. Umndeni wathatha isinqumo sokuthi sithumele uNathi kuMadlokovu Bootcamp ngoba wayenenkinga yokubhema insangu ephuza nencika. Sibona ukuthi impilo yengane ayiqhubeki. UMduduzi Luthuli oneminyaka engu-23 waseMgababa ogwini oluseningizimu kuthiwa washona esesibhedlela ngoJanuwari kulonyaka ngemuva kokuthi
efakwe kulesikhungo. Ngcono ingane yakhe ivele ilimalele ngasekhaya okunokuthi ayithatha ayise lapha emahlathini. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi aphenya icala lokubulawa kukaMkhasibe abuye avula idokodo lophenyo odabeni lokufa kukaLuthuli. As police, we will get into details of going to the camp, finding out what's the problem. We can't have one camp giving us so many cases of assault. People are dying in there. Now it's a case of rape. Imizamo yokuthola ukuphawula kukaMngadi ayiphumelelanga. Londi Khatebe, SABC News eThekwini. Imanyano zabasebenzi bezempilo kwamasipala bambaxa iBuffalo City kunye neNelson Mandela Bay eMpuma Koloni zimemelela ukuba ikomiti yepalamente yephondo ejongene nezempilo ifakele uxinzelelo isebe lezempilo ukuba liqeshe abasebenzi. Le komiti ityelele kwizibhedlele ezithile kwabamasipala eziquka iMotherwell naseGrey eQonce. Isibhedlele iGrey sixeke kabukhali eqaleni kwalonyaka ngokuselela ukuzisa iinkonzo ezingundoqo okuphembelelwa kukushota kwabasebenzi, ukubandala kweziseko eziquka ilifts noomatshini be-x-rays abangasebenziyo ngeminye yemingeni ejongene nesi sibhedlele. Istaff salapha siyashota kakhulu and yinto leyo ekudala siyithetha as organized labor sihlala ne management, both the department management and the district management, trying to ubababone into kokuba siyashota and sifuna uqeshelwa. Ukanti amagosa ezempilo kwisibhedlele esasekuhlaleni eMotherwell eGqeberha athi ubomi babo busebungciphekweni ngenxa yokhuseleko olungekhoyo. Sisekula tight corner ye-safety and security. Siyaleqwa apha njengoba nibona nani ba akuvalekanga khonto yenziweyo phese. Le komiti iqhubele izandla inkqubela phambili ka-70% kwisibhedlele saseGqeberha kwanokuqeshwa kwamalungu 4 ezempilo, kodwa ithi ixhalabile ngamanani amancinane okuqeshwa kamagosa ezempilo. Okwangoku ke kuyabonakala uba kushokoxekile abasebenzi esithi ke noko abantu balapha ingakumbi imanagement idibene nemanagement yephondo ukubabona bahlengahlengisa kanjani ukujongana kwezi ndawo ingakumbi kungakwazi ingqesho ishokoxeke kakhulu. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndiseMpuma Koloni. Ityendyana laseNtshona Koloni labanjwa ngokunxulumene nokwaphula umthetho kwi-internet exhaphaza abantwana ngenjongo ezigwenxa uthunyelwa kwisibhedlele sengqondo iFalkenberg ukuze ahlolwe imeko yengqondo yakhe. Lo mfana uneminyaka 16 ubudala uvele enkundleni okwesibini namhlanje kwinkundla kaMantyi eMelsbury. Lo mntwana okwiminyaka yokufikisa ubanjwe ngomvulo emva kophicotho olufihlakeleyo lwamazwe ngamazwe abambiseneyo. Umangalelwa uqale namatyala ngamashumi-1 kodwa urhulumente uwongezile kwaye ujongene namatyala 15 uquka ukuxhatshazwa ngesondo ngokunyanzeliswa nakwanokuvelisa iividiyo ezingqolileyo zabantwana abanqunu. Amatyala akhe eongezwa usuka kweli-11 kuyotsho kwali-15 engakhona anokongezwa ngaphezu koko. Uyawukhumbula into yobana ityala lakhe belimiselwe into yobana akhe ayojongwa ngugqirha ngokwasengqondweni. Sibuyile ke iziphumo zoko zabuya zisithi kufuneka aphinda ayojongwa kwakhona eFalkenberg Psychiatric Hospital. Igunyabantu lesizwe lotshutshiso iNPA lizise isicelo sokuba izityholo zommangalelwa zingashiqelelwa ngaphandle kwasenkundleni kwaye bathi abangalandeli imigaqo yesicelo bangagwetyelwa ukuyokufikela kwiminyaka 3 entolongweni. Siye senza isicelo siligunya lezotshutshiso ukubana inkundla iye ivale i-charge sheet kwakunye nee-orders ezenziwe yi-court malunga necase namhlanje. Kuba oko sikwenza ngenxa yezinto ezithe zapublishwa. Umangalelwa ugcinwe kwiziko lokhuseleko phambi kokubuya enkundleni kuLwesine uzayo. Ityala lakhe limiselwe isicelo sakhe sebail. Kwindaba ze-SABC ndinguThando Ntunja eMalmesbury eNtshona Koloni.
Kunyaka wesine isikhululo umhlobo wenene FM Sisindleko Msitho ovuleleke kuluntu lwaseMpuma Koloni najikelele nobizwa njengempolo yabahlobo minyaka le. Ngomgqibelo omhla wesihlanu kuSeptemba kuGompo City esisikhululo sicwangciselwe ngxikela esolo ihlanganisa amawakawaka wentsapho kanye nabasasazi baso ngoncuthu lomculo, izidlo nemidlalo. Ukunababanzi sidlana indlebe nomsasazi wesisikhululo Amazantshanga. Amaza sikwamkele, ingaba ithini intsingiselo yokuba nalo Msitho? Ukhumbule sisanda okoqala inkosi kakhulu siyabulela sibulise naphana kubabukela ekhaya. Now okokoko singumhlobo ne-FM sasimane siziminca xa sibhiyozela usuku lokuzalwa lesikhululo. Kuye kwafika ke lo ngcamango kwiminyaka emine edlulileyo eyokubana kunganjani uba siphume siye ebantwini siyobhiyoza nabantu. Kuba sisikhululo sosapho lonke, sisikhululo esisasazela umakhulu ya kumzukulwana. Saqonda ubana siyafuna ubana size nomnyadala apho uzakwazi ubana udibanise usapho lonke kube mandi konwatywe. So intsingiselo yayo kukudibanisa usapho lonke luzokonwaba kunye nathi. Galelo lini niyoqapheleyo kule minyaka mine nisindleka lomnyadala? Ukubona insapho zisakha inkumbulo ezinhle iminyaka ngeminyaka ezawuhlala unaphakade. Kwaye ke nethuba ethi silinike ezimvumi ngoba xa sidibanisa lomnyadala siye singazilibali imvume esakhulayo ingakumbi ezo zicula umculo wesiXhosa nezo zaphayana ekhaya ephondweni. Kanti ke namashishini asakhulayo sawanika nawo ithuba lokubana azozama into yokubana athengise into abazithengisayo. Niye najonga ntoni incakasane kumagcisa nithena wakhweba kuba abe inxalenye yalo Msitho? Umhlobo ne-FM sisikhululo esikhulu kakhulu. Sisikhululo esithenjwayo ngabaphulaphuli baso. Ngoko ke siye saqonda ubana sizawukhangela imvume ezinomculo okudidi oluphezulu kakhulu. Zize zizakwazi ukunxibelelana zonwabise umuntu omdala uya kumuntu omncinci. Ngoko ke siye sayijonga kakhulu ke lonto, nemvumi zaphayana ekhaya ezininzi ezicula umculo wesiXhosa nazo saqoba sikwazi ushiya ngoba eliqonga liqonga elikhulu kakhulu apho zingaza zizobonakalisa zivakalise nomculo wazo. Qaba ngeenkcukacha ezithe vetshe ngozokuba uluntu lube inxalenye yempolo yabahlobo. Alright, okokuqala inkosi kakhulu siyayibulela manje inkxaso esiyifumene kule minyaka. Okokoko saqala ngempolo yabahlobo. Abantu bayakwazi into yobana bawafumana amatikiti ayafumaneka phayana web ticket ePick n Pay naseBoxer kubantu abafuna amatikiti. Awabantwana ke ngelishwa sewethengwe phela ngoba lo myadala kaloku kumnyadala ulungiselwe umuntu wonke awabantwana aphelile wona, kodwa bangakwazi babawafumana baphulaphule nesikhululo. Kukhona amatikiti esiphisa ngawo pha. Amaza angathina amazwi akho okugqibela? Amazwi okugqibela ndiyafuna manje ukubulela kakhulu abaphulaphuli bomhlobo ne-FM kunye nabantu ke abasebenzisana kunye nomhlobo ne-FM. Ndifuna nowushiya umyalezo kwezi nkampani zezimveliso into yobana mazingaliphosi elithuba lokuza zizoba inxalenye yale nto, zizakwazi into yobana zincokole zithengise kanti kubo bonke abantu abathi baye phayana kulo mnyadala omkhulu kangaka womhlobo ne-FM. Sibulele kakhulu ngexesha lakho. Nkosi kakhulu siyabulela. Butani mawethu naluqikelelo lomozulu kwindawo esigudlo nxeme eqala pha kumzantsi ntshona welizwe nakwindawo ezikwimpuma yelizwe lithexolele ngamafu, kanti ke kwezinye indawo hlaba umhlaba. Ngomso ke mbukelisa abantu aba lisahlaba umhlaba kwiindawo ezininzi zelizwe, kodwa ke lithexolele ngamafu kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe konyuka njalo kuyakuthi ga phaya KwaZulu Natal. Zikhona ke nesibhaxu zenkungu qhubengo nonophelo phaya eMpuma Koloni kuyakungena phaya KwaZulu Natal ngokunjalo naphaya koPulukwane. Kanti ke mbukelo yabongoza into obuqapheleka lokho la mozulu eyomileyo nenokudala kaloku ikunwenwa kwemililo yamadlelo phaya eNorthwest Northern Cape ngokunjalo nakwindawo ezikumntlantswana waphaya eMpuma Koloni. Wona ke amaqondo okutshisa asibonisa into baphaya kwelaphondo laseGauteng silindele noko imozulu efudumeleyo 28 phaya ePitoli, ngelixa phaya eSprings naseGauteng silindele u27. Kuba ke wena mbukeli uphaya kwelaphondo laseLimpopo lindela imozulu efudumeleyo njengo28 phaya koMukopane ngokunjalo nakoPulukwane, kanti kathathisa amaqondo ngo31 phaya eLiphalale. Hamba nami ke mbukelo omhle
singene ngokuphaya eMpumalanga nalapho ndingatsho ndithi nokwezulu lifudumela amaqondo abetha ko-26 phaya eMalahleni ngelixa xa ingu-29 eSikhukhuza. Ukanti phaa kwelaphondo laKwaZulu-Natal silindele imozulu entle kuphole kamnandi ngo-23 phaya eThekwini ngelixa phaya eMaritzburg silindele u-25. Ukuba ke wena mbukeli uphaya kwelaphondo laseMpuma Kapa ungalindela imozulu entle nakhona amaqondo abetha phaya ko-26 kwaWestbourne phaya ngokunjalo nakoNxuba ngelixa kuphole kamnandi kwanoJoli ngo-23. Ngoku masibhekise impiko kwelaphondo laseNtshona Kapa ndingatsho ke ndithi kuphole kamnandi phaya eThoreni ngo-24 kodwa ke ehla amaqondo ngo-18 phaya eCape Agulhas. Ngoku masihlabele mgama sijonge uba izinto zimi njani naphaya eNorthern Cape. Latshisa mbukeli izulu ngo-33 phaya eUppington ngelixa ingu-28 phaya eCalvinia kanti ke ngoku singena phaya eFreystata nalapho kufudumele ngo-28 phaya koKroonstad ngokunjalo naseBloemfontein. Masiqelibheke lethu ngelaphondo laseNorthwest nalapho silindele imozulu efudumeleyo amaqondo abetha phaya ko-29 koMahike ngelixa koVryburg silindele 30 kamnandi mawethu.